Sildharampur ke parlo Lindok Teron arong ningkan ingkora pho sertalin katalon pon pini arkoi ni phai phli arni Mahamai constituency ke parlo Sildharampur ke parlo Lindok Teron arong suri sira pharo sirkera troxianikan rong sing pon pen kedam tang ningkan ingkora phli ke rengdok rengni ponsi dobom bangbom si pining suri hini ra ingkora hini asengkanan ke ningkan ingkora pho ke choksi pini arkoi ni phai phli arni sertalin karchupon mate Silver Jubilee karchupon Bangswarong chukim choranglo bupen karlitang Lindok Teron aphansi rong asaraman bat ponsi rong pachari pacholompono lepen aningkan bangbom si pining surihini ra ingkora hini aningkan arkoi pho arni anki ningkan ingkora pho an choksi Silver Jubilee tami talon ponong lepen bangso Lindok Teron arong non ki khibom rong asaramen laki kiron Teron apen achor rupta timongpi atumsi bangso Lindok Teron arong chari chamlon pono Lindok Teron arong ingkora pho kichok ning chepanong ponsi klim somar arlo somar laben pin somar atoma phan kipatu parong ro ason bipono labangso kapatu parong ke padopon laki somsuri ka chivum ke hayatum laki purnima rong pharpi group megdip hetpen tingke thengke patu ke hai ke chengsi anong e primilin Teron pi aduntu anong e kavi senar pi ke thamang deng anong e queen ingnek pi osomar chocolate kang om kachipati along ke chengsi anong e kelong Asim Teron aduntu anong e Clary Teron pi ke thamang deng anong e serkungri Teron pi pinsomar ke kat kachipati anong e kachipalong dun ke chengsi rukasen ronghang aduntu Komal Teron ke thamang deng anong e Amir Teron arloso ke kat kachipati ke hanong e kachipalong dun ke chengsi kungri tokbipi aduntu anong e Purnima rong pharpi ke thamang deng anong e Hunmai bepi Pliang deng anong e Monjur ingtipi Arjan ki kachipati anong e kachipalong dun ke chengsi Angel rong hangpi aduntu Clary Teron pi ke thamang deng anong e Grinita Teron pi atomsi kachipati along nong e chipalong pono Lindok Teron arong rong asar kiron Teron lapen rong abasapi rupta timungpi chingthong asar bordili Teron mekar asar thong Teron pherangke dorsing rohang deuri babu Teron klengsarpo alon Teron lapen klengdun bijen Teron lapen Lindok Teron arong amekar ningkan ingkora phoan kechok Silver Jubilee talon ponsi ning chipanong pon printilo Moniram beri